sa oled mõnes mõttes nagu palgamõrvar. Sina oled see, kes vajutab päästikule, mm-hmm. aga tellija on keegi teine, eks ole. Et kas sinul tegelikult nagu mingit vastutus selles suhtes ei lasu? Tere kallis Lege podcasti kuulaja, vaataja. Täna on üks väga, väga huvitav osa, väga maagiline osa. Mina olen Thomas Legrand ja mul on külas ei keegi muu kui Merili Timmer. Tere, nii tore, et sa mind kutsusid, mul on nii hea meel. Väga hea, me juba rääkisime sellest, et sa kohe tundsid ette, et ma sind kutsun, eks ole. Ja see oli huvitav päev tõesti sel hommikul. Seda on naljakas öelda, aga ma lihtsalt mõtlesin sinu peale. Siis mõtlesin, miks ma mõtlen sinu peale. No võtti ja siis järgmine hetk tuli juba mulle sõnum. ja siis me nüüd juba istume. Ja siin me juba istume just. Et mul on nii hea meel, et hästi paljud eestimaalased vaatavad sinu taroskoopi kindlasti, mm-hmm. vaatavad üldse, mis sa räägid, su blogipostitusi jälgivad ja sellest on väga palju aastaid möödas, kui sa tegelikult eestlaste huviorbiiti nii-öelda sattusid ja meie teadusesse ilmusid, eks? Just, et, sellest on tõesti aega möödas juba. On tõesti, palju aastaid on läinud. Et, kolm äkki, neli, ja, kolm. Et, jube palju vett on vahepeal merre voolanud sel ajal ja kord on kindlasti tormisemad ajad ja kord jälle rahulikumad ajad. Aga ma küsin, kuidas see aasta algus sul üldse möödunud on praegu? See aasta algus on olnud minu jaoks hästi ilus ja hästi tore, et ma olen võtnud piisavalt aega enda jaoks, alustanud enda jaoks mingisuguseid uusi huvitavaid projekte ja ka eraelulises plaanis on nagu igatepidi hästi mõnus periood tegelikult, kus nagu lähebki kõik täpselt selles suunas, et on jumala hästi. Ongi nii, et väga. Vaata, tavaliselt on niimoodi, et detsember hästi paljudel. Detsember on hästi stressirohke, mm-hmm. eks ole, ja jaanuar on siis kõik, kas rahakotid on tühjad ja energiavarud on nullis ja mis iganes. Et väga tore on kuulda, et kellegi on hästi ka. Mina alustan, jah, pigem aasta algus on minu jaoks nagu mingisugune uus peatükk ja mis on põnevam, kui hakata seda kirjutama. Ja, otse loomulikult ma olen nõus. Kas TikTokis ma olen näinud, et räägitakse nii-öelda sellest vanast kalendrist, et vanast oligi 13 kuud, mis olid kõik äkki siis 28 päeva pikad. Kas sina ka näiteks sellisel asjal oled nagu rõhku pööranud üldse või noh, kuna sa ikkagi oled nõid meil, eks ole, või sina võtad selle kalendri nagu meil on 12 kuud ja nii lihtsalt on ja nii arvastad oma aastat ka? Ma võtan ikkagi selle, et meil on 12 kuud ja selle järgi ma arvestan, et see, mis oli vanasti, noh, kes vanasti mäletab selle silm peast välja, on ju, et mingit asjad koha pealt lihtsalt, et ma ikkagi elan 12 kuu järgi ja selle järgi ma oma töid ja tegemisi teen, et see, mis oli varem, noh, siis oli nii, on ju, aga täna me ikkagi elame selle järgi. Jah, sest ongi nii naljaks, et hästi paljud inimesed, ma olen TikTokis näinud seda, on tekinud see nii-öelda see vaimsuse hullus. Mm-hmm. Vaimlejad. Mulle veel nende kohta öelda vaimlejad. Ja seal ongi see umbes, et teeme silmad lahti umbes, et pole, ei ole meil siin kliima soojenemist ja tegelikult peab olema 13 kalendriga või mm-hmm. kuuga aasta ja nii edasi. Ja inimesed tunduvadki, et unustavad ära, et maailma korraldus on täna teissugune, eks ole, ja elada tuleb nii, nagu meil praegu ette nähtud on. See on kuidagi läinud hästi selliseks utoopiliseks minu jaoks, et hästi palju on tulnud ka uksest ja aknast igasuguseid inimesi, kes siis on hakanud kaarteladuma ja tegema ja olema ja räägivad igasuguseid veidreid asju ja ma nagu... No, ma olen kogu aeg nagu kriitilise pilguga vaadanud seda kõik, üritanud aru saada, mida nad räägivad, miks nad seda räägivad ja need asja, kuhu see viima peaks. Ja siis ma ikkagi jõuan nagu selleni, et aga mis ma sellega nagu peale hakkan. Mm-hmm. Et mulle meeldib, et ma olen ise hästi selle kahvalt nagu hästi ratsionaalne. Et nagu ma käingi selle kõik läbi ja siis mõtlen, mis ma sellega siis peale hakkan. Mm-hmm. Aha, põnev. Sest ongi, vaat, varem seda ei pand tähele. Varem võibolla sa võisid YouTube'is otsida. Ma tean, et mina ise olen otsinud. Mm-hmm. No 10 aastat tagasi näiteks võibolla, mis puudutas vaimsust ja maagiat ja nii edasi mingit infot. Ja täna on see, et sa ei pea väga scrollimagi ja juba mingi vend laob sul seal kaarte, küsib sellest raha jälle kohe, donations, mm-hmm. eks ole. Ja iga ühel paistab, et on midagi täna öelda, iga üks on jube targaks saanud. Jaa, see tuli tõesti nagu kuidagi hästi laviinina peale, me ei teagi nagu... Mulle meeldib nagu selle koha pealt öelda, et nagu iga üks võiks jääda oma liistude juurde. Mm-hmm. Et see, et sul on mingisugune teema nagu meeldib, et noh, et kas see on nagu koheselt siis see, et sa peaksid see ise seda kõike tegema, on ju, et me ei tea, selle koha pealt jääbki siuke mulje, et noh, kui ma kuulan nagu pikalt või vaatan nagu seda tööprotsessi, siis mul tekib see, et noh, kuuled sa, sul on raamat kõrval, no mis asja sa teed? Ma tahtsingi selleni jõuda, et väga tore on, et sa saad Apollo raamatu poodi minna ja osta endale taro kaardi paki. Mm-hmm. Aga ärme võta nüüd seda raamatut sealt kätte ja loe, mis mingi kaart tähendab. Et ma tahangi selleni nagu jõuda, et mis puudutab nagu kaardi panemist, hästi palju näeb seda netis. Ja tõenäoliselt inimesed võtavadki raamatu, mul tuli see kaart, see nüüd tähendab mm-hmm. seda.
mina isiklikult arvan, et nii see päris ei toimi. See ei toimi nii. Et sina ka laud kaarte, paned kaarte. Mind väga huvitab, Merili, kuidas see protsess sinu jaoks on? Kui sa näed mingit kaarti, minu isiklik kogemus on see, et sa võid ju mitmeti tõlgendada sama kaarti vastavalt sellele, kuidas sa seda laod või kuidas sul see asi käib? Jaa, selles mõttes, kui me võtame süsteemid, siis kui me võtame Rider Vaita süsteemi, on ju, siis see on selline põhisüsteem, millega siis tarokaarte, mille põhjal on tarokaardid üldse tehtud, on ju. Et jaa, iga kaart tähendabki seda mingisugust konkreetset asja, on ju, aga millega ei arvestata on see, et kui sul siia kõrvale tekivad nüüd teised kaardid, siis ta vahetab tähendust. Me lähme ju mingisugust teemasse ja seal tähendus ju kõik ju muutub, on ju. Ma võin võtta ühe kaardi siit pakist ja öelda, et võt, see tähendab, näed, seda, et sul on palju tööd, on ju, aga kui ma vaatan terviseprobleeme, siis see tähendab ju hoopis midagi muud, on ju, et seda ei nähta, et see üldpilt on ju ja samamoodi on see, et kui me panemegi need kaardid sinna ja vaatan raamatust, mis need asjad tähendavad, aga pilt ei jookse ju. Mm-hmm. Et sa võidki vaadata, et oi, mis mul tänane päev toob on ju, et toob, ma ei tea, armastust ja või toob täna raha ja edasi, aga mina vaatan mineviku sündmuseid, et mina hakkasin üleüldse kunagi, kui ma esimest korda tarokaardit kätte võtsin, ma lasin oma emal panna ümbriku sisse pildi, nii et mina seda ei näinud ja ma pidin rääkima selle inimese elust, minevikus, mis ta on teinud, kõik asjad on ju, ja siis sain teada. Vaatsin, kes see inimene on, onju, ja et kas ma nüüd panin täppi või pand täppi. Panin täppi, onju. Võtta nagu mineviku sündmused on kui võib-olla kõige lihtsam hakata kontrollima, et kas mis loen või loe, onju, aga kui sul pilt tegelikult silme ees ei jookse. Et kui ma võin kaardid panen ära, onju, siis mulle ikkagi silme ees kajastub see kogu see sündmus. Mm-hmm. Et ei ole päris see, et võtad vaatad raamatust, onju, et samamoodi kui ma võtan skalpelli kätte ja hakkan inimest lahti lõikama ja raamat on kõrval ja muudkui lehitsen, onju, no ma ei ole kirurg. Ja, ilmselgelt, ja. Aga võt, see ongi see, et kui sa paned mingi kaardi välja, mind puht tehniline pool huvitabki, et kas sul siis jookseb kohe mingi, ma ei tea, kas sa märkad seal kaardi peal mingit detaili, mis siis ütleb su jaoks midagi, okei okay, või... Kindlasti. Et nii need seosed nii-öelda kindlasti, tekivad et neid ladumisviise on väga palju erinevaid, et minu ladumisviise on hästi palju kommenteeritud, et ma laon hästi palju kaarte, hästi kiiresti ja et kuidas ma sealt üldse midagi aru saan, et sealt ei ole võimalik mitte midagi välja lugeda. Tegelikult on mul iga kaardi pealt mingid detailid, mis moodustavad kogu selle suure pildi mu jaoks. Et aga see on kõigil erinev, on ju. Mõni võtabki oma, ma ei tea, 3-4 kaarti ja näeb juba sealt asjad ära, mis ta tahab näha, on ju, või mis tal on vaja siis näha. Aga mina, see on kõigil erinev tõesti. Mm-hmm. Ja see ongi huvitav, et neid tekkis nii palju, aga sina oled ju kuuendat põlve, nii-öelda andega, eks ole tegelikult. Teil on seal jooksnud, see jookseb veres, mööda vereliini pidi teil. Ja siis on hästi palju neid, kes tundsid, et nad said COVID järgselt valgustatud näiteks või mis iganes ja hakkasid ka nende asjadega tegelema. Ja kaarte panema ja võtsid tegelikult selle raamat endale kõrvale nii-öelda ja nüüd juba panevad kõigele kaarte. Mm-hmm. See valgustus mingisugune moment, kus juures see toimus, see COVID-i aeg, ma ei ütleks, et see oleks üldse olnud, et tegelikult Igor Mang ütles väga huvitavalt, minu arust see oli eelmise aasta suvel, ma ei mäleta, kas see oli juulikuu või augustikuu, et sel momentil osadel inimestel siis tõepoolest siis nii-öelda just kui nagu kolmas silma avaneb, on ju. No, see on no, hea küll, no. Mina eriti ei usu seda, et kellegil nagu poole pealt siin, poole elu pealt sellised asjad nagu tekivad, et peale mingisuguseid suuri elumuutvaid sündmusi või näiteks inimest, kes on käinud teispoolsuses ära ja justkui nagu tagasi tulnud on ju, siis nende puhul küll, et võib selline avanemine tõesti tekida, et nad näevad seda maailma pärast seda lihtsalt teist moodi ja on rohkem avatud, aga sel momentil tekkis küll minu enda ümber, vist tekkis juba kaks-kolm inimest ja keda ma olen siis praegu nagu vaikselt nagu aidanud järje peale ja kui palju seda infot nagu peale tuleb, siis mul alguses tundus ka, et oot, kas see nagu saab olla võimalik ja saab tõesti, mm-hmm. väga kifteli seda näha, kus juures ja nad on väga tublid ja andekad selles osas, aga noh, seal ei ole seda, et neil oleks tarokaardid või raamat kõrval, vaid inimesed lihtsalt näevadki ja. Läbi sündmusi on ju. Just ja see ongi üks asi, miks mina ütlen, et see on nagu legit. Mm-hmm. Mina olen ka väga lähedase inimese peal näinud, kuidas toimus selline avanemine, eks ole. Ja keegi ei võtnud mingid raamatud kätte. Just. Ja samamoodi tegid mingid kontrollkaasid, mis mm-hmm. iganes asja hakkasid tegema, eks ole. Et näha, et kas on nüüd nagu päris. Ja see oli minu jaoks huvitav, et üks hetk ta ütles mulle, et ta usaldab oma kaarte rohkem kui oma kõhutunnet. Okei. Okay. Ja mina mõtlesin, fuck, et kas see nüüd on nagu legit, kas see on nagu päris hea asja, mm-hmm. et sa paned oma usaldused täielikult kuskile mujale. Aga palju sina usaldad näiteks seda, mis kaardid sulle räägivad?
100% et see on ikkagi 100% ja, et nii on. Et vaata inimesed nagu, no, kui me võtame sensitiivid, siis nad ikkagi jaotuvad, kes millega tegeleb on, kes on kaardimoorid, kes on nägijad, kes on tajujad, kes on šamaanid, nõijad, nad on kõik täiesti erinevad on ju. Et minul on see, et ma tegelikult olen ju nägija ja kaardid on minu jaoks igapäevane töövahend. Et lihtsalt kui ma puhtalt nagu nägemise pealt inimestega tööd teeks, siis see lihtsalt võtaks nii palju aega ja ressurssi, et mul on lihtsam seda teha kaartidega, see käib mul 10 korda kiiremini. Et selle koha pealt see kaartide usaldamine, noh võt, kui sul kaardid ikkagi sinuga koostööd teevad ilusti, siis ongi hästi ja saadki kontrollida kõike või siis on nad su igapäevane töövahend. Et noh, kui me puhtalt nagu selle tunnetusega hakkame nagu tööle, siis ta lihtsalt ta võtab nii jõhkralt palju energiat ja aega. Mm-hmm. Ja mina ise on alati mõtlenud, et öeldi, noh, et ära mine nõia juurde sellepärast, et temal võibolla enda päeva emotsioon on ka seal, mis mõjutab natuke seda. See ei ole võimalik. See ei ole võimalik. See ei ole võimalik. Et kui keegi tuleb su käest midagi küsima, see, mis sa tajud, see on nagu alati ikkagi ehe, see peab nagu paika. Absoluutselt, et see, mis mina olen päeva jooksul läbi kogenud või teinud, ei puutu absoluutselt asjasse. Teine asi on see, et ma olen professionaal. Kui ma astun üle oma töö ukse läve, siis see Merili jääb sinna ukse taha. Mm-hmm. Ja seal edasi olen ma ikkagi siis nii öelda selgelt nägija meid immer on ju. Mm-hmm. Et seal olen ma ikkagi professionaalselt tööl ja kõik minu enda mured ei huvita, ei mind ennast ega kedagi teist. Mm-hmm. Sa nii hästi ütlesid seda, et siis Merili jääb ukse taha. Just. Sest see ongi nii naljakas, kui sa täna tulid ukses sisse, siis mulle tundus, et ma nägin seda Merilit, keda tavaliselt ei näe, eks ole seda naeratavat, just, sõbralikku, sellist päris inimest. Mm-hmm. Päris inimest. Päris inimest. Ja nüüd istub siin must nõid meil. Just. Aga see ongi nagu nii huvitav, et sa oled ikkagi pidanud mõnes mõttes, kas sa teed seda kaitseks või sa tunnad mõnikord, et see elu, mis sa oled valinud, sa offerdad, kui sa pead ennast jätma ukse taha nii öelda ja sa töötad inimestega koos. See on minu enda valik olnud. Et selles mõttes, või noh, nii palju kui see on saanud mu valik olla, ma olen siin igasugused huvitavad asju valinud elus, aga millegi pärast ikkagi elu on lükkanud mu ilusti tagasi nagu siia, et tegeled kaartidega ja nii on ju, et kõik muud asjad on mult ikkagi ära võetud. Ma just mõtsingi, et see on väga huvitav, et sa ütlesid, et see on su valik olnud. Mina isiklikult usun seda, et eriti kui see näiteks vereliini pidi tuleb, sa oled selle lepingu teinud ja kui sul tuleb see teadmine üks hetk, Ja sa oled ise nüüd teadlik, et ma olen nägija ja ma pean seda tööd tegema. Sa ei saagi kunagi selle juurest ära minna, ilma, et sa bussi alla jääksid, nii öelda. Just, et selles mõttes ongi see valik, eks, et küsimus on nüüd selles, et millal ma selle valiku tegin. Mm-hmm. Et mina tean, et ma olen selle valiku teinud ammu enne seda, kui ma siia tulin, eks. Mm-hmm. Et siia maailma sündisin, et see oli minu lepingus kirjas, et siia tulen ma teisi ikkagi aitama, et mul oli kena selline, ma arvan, et 20 aastat sellist noorust, kus ma sain siis elada ja olla ja kasvada suureks on ju ja siis hakkas ikkagi elu mind igatepidi nagu suruma sinna, et ükskõik, mis ma ette võtsin, siis need asjad läksid luhta lihtsalt. Mm. Ja see ongi nii lahe ja need lähevadki luhta ja. Alati, eks ole, eriti, sest sa juba tead, mis teed sa pead käima. Just. Ja sa ei saa sealt vingerdada, mitte kuhugi vingerdada. Sa ütlesid ka, et sa oled teinud selle lepingu, et sa oled tulnud siia inimesi aitama enda elu ajal, eks ole. Mm-hmm. Lääne esoteerikud tegelikult väga tihti nagu, mis puudutab maagiat ja nii edasi, jaotavad need koolkonnad nii-öelda kaheks. Ongi nagu nii-öelda pahad, jutumärkides must ja siis valged, eks ole. Mm. Ehk siis, ma ei tea, kuidas eesti keeles on vasaku käe tee nii-öelda, mis kasutatakse hästi palju just nii-öelda mustas maagias ja sellist asja. Et kas need on asjad, millest nagu päris nõid üldse räägib või pigem nendest asjadest tegelikult ei räägita? No tegelikult, kui me räägime maagiast kui sellisest, siis kogu maagia on must. Kõik on must. Et sa ikkagi tegeled asjadega ju, millega siin kohal olles, noh, just kui ei peaks, eks, et sa ikkagi tahad saada mingisuguseid vastuseid, sa tahad oma nina toppida sinna, kuhu ta tegelikult ei kuulu. Valge on meil kirik, on ju, et kõik maagia on tegelikult must, aga kui me võtame nüüd niiviisi, et poolest see maagia, noh, maagiaga võib teha palju head ja maagiaga võib teha ka palju kurja, on ju, et siis see must maagia Eestis ei ole väga levinud. Et pigem, noh, seda laadi maagiat rohkem kasutatakse Venemal,
ja siis nii-öelda sortsid kasutavad seda laadi maagiat on ju, et siin Eestis on rohkem, noh, meil on aegad alguses saati olnud, et sõnamine on eestlasele omaneks, et isegi mitte needused ei ole meil siin üldse populaarsed, vaid ongi see sõnamine just, aga sõnamine on alati ajaline, ta saab läbi ühel hetkel on ju, aga needus on see, mille me saame panna inimesele vereliini peale, hinge peale, ma ei tea, mingisuguseks ajaperioodiks, mingisuguse konkreetse teoga, mida iganeseks, aga sõnamine on sükka lühiajalne, et sul nüüd kurat läheks teha tuntsu siin tead mingi asi on ja et aga see saab läbi. Aga see ongi huvitav, et sõnal on paratamatult suur vägi, eks ole. Ja mina olen veel kuulnud, noh, sa ütlesid, et on must maagia, valge maagia. Mõned nimetavad, et on ka nagu punane maagia, mis tähendab vere ohverdust nii-öelda. Aga mina arvaks, et ohverdama sa pead, valge maagia puhul sa ei ohverda midagi, eks sa sõnad seal, mis iganes. Must maagia eeldab minu meelest juba ohverdust nagu nii, sest kui sa, see on minu küsimus sulle, kui sa teed mingit rituaale või mis iganes asju sa teed, sa ju pöördud kellegi poole, kes on sust võimsam ja midagi sa pead tal andma, kas sa nüüd paad küünla põlema, teed ja küpsist või mis iganes. Palju sa tunned, et seda tööd tehes sa tegelikult endast oled ikkagi nagu ära pidanud andma? Tunned sa seda? Ma andsin ära endast siis, kui ma saates võistlesin ja seda ma tegin teadlikult. Et ma otsustasin, et kui ma lähen võistlema, siis ma lähen ainult sellisel juhul, et ma tulen sealt ka selle käega koju tagaseks, et niisama ma nagu nalja tegema ei lähe. Ja tõepoolest ohverdasin, läks minu tervis ja läks minu suhe. Et ma olin teadlik sellest valikust, et mul ei ole ka nagu pääseda, et varem või hiljem need asjad lihtsalt lähevad. Et tervis läks mul sellega lihtsalt, et ma pärast tegin nii palju tööd lihtsalt. Ja ma teadsin, et mind ei ole kodus, mind ei ole olemas enam, ma ei ole oma elukaaslasel enam naine. Ma olen kogu aeg ära, ma tegelen teiste inimeste muredega ja kui ma olen kodus, siis ma olen üldjoontes mõttega, olin ikkagi pigem töö juures, et loomulikult see vastu taevast nii viisi lendas on ju, et ma arvestasin sellega ja ma arvan, et ma elukaaslane sai aru, et see sinna koht tõenäoliselt nagu omadega välja jõuab on ju. Et aga kui me räägime sellest, et ohverdused, siis tegelikult kõige rängemad ohverdused, ma ei ütleks isegi ohverdus selle kohta, kui me räägimegi sellest nii-öelda valgest maagiast, kus me räägime, ma ei tea, inglitest ja kõigest sellest, siis minu jaoks on see kõige julmem üle üldse, mida teha saab. See on hävitav. Ja see ei ole enam isegi lihtsalt nagu ohverdus võib-olla, et noh, inimesed, kes räägivad oma inglitest ja inglit seda ja inglit teist ja täidavad soove ja kõik on puhas ja tore on ju, siis minul tekib küsimus. Inglitega on jube lihtne see, et sa soovid midagi. Inglit ei küsi kunagi vastu midagi. Tiil ei ole on ju. Ja täidame soovi. Inglit võtavad sul kahe kõrva vahelt ise. Kuni lõpuks sa lõpetad psühiaatraiglas, et olen ise sinna käe kõrval inimesi viinud ja kahjuks väga palju inimesi sinna suunanud, kes mingi hetk avastasid ka, et võt nüüd tahavad tegeleda ja ostsin ingli kaardid ja ingli kujukesi ja kõik on väga vahva ja siis hakkab seda sousti suust tulema ja see on nagu päris õudne. Et kui me võtame selle musta poole, siis noh, see, millega siis mina tegelen, siis on diilid. Sa oled väga teadlik, mis sa annad ja mis sa vastu küsid, eks ole? Et kas me lähme diilile või ei lähe diilile, et ma tahan saada sellist asja, ma teen sulle vastu siukse asja, sobib või ei sobi? Ei sobi, selge, kas leiam teise lahenduse või ma ei tee seda diili. Et aga keegi ei saa mult midagi võtta. Et siin on kehtivad ka mustad seadused, mis tähendab seda, et see, mida mina luban, saab minuga toimuda, mida mina ei luba, ei saa. Ei hea, ei halb, nii on. Et sellise reegli järgi ma elan igapäevaselt näiteks. Et noh, ka inimesed, kes soovivad sulle tohutult palju head ja armastust, on kõige hirmsamad inimesed minu arust. Ma ei taha saada sinu headust ja armastust nii palju. Miks ma peaksin tahtma võõra inimese armastust saada? Mis mul sellest? Mul on omal inimesed ümber, kes mind armastavad, keda ma armastan, kellega see vahetus toimub, eks. Aga kui hakkab tulema seda tohutud armastuse ja mingisugust sugust tored, et mul tegelikult külma varinat, et sa mind armastad nii visi ja ära armastan mind. Ja see on väga huvitav tähelepanek, sest kõik, kes palvetavad siis tõesti inglite poole või mis iganes, tead, mina olen alati vaadanud, et need on inimesed, kes esiteks ei võta vastutust, nad tahavad, et teised teeks nende eest midagi ära. Just. Ilma, et ma midagi vastu annaks, eks ole. Ja see mulle meeldib musta maage puhul, nagu sa ütlesid ka. Ma tean, mis ma ära annan ja ma tean, mis ma vastu saan ja need kokkulepped peavad. Jaa, absoluutselt. Et selle koha pealt, noh, mina ütlen, et usku ajab hulluks. Et kõik, nagu mis usuga seondub on, ma ütlen, et ma ei ole usklik või et ma kuidagi seda nagu maha teen, aga millegi pärast ma näen, et kogu vastutus lükatakse just kui kellegile teisele, on ju, et üks kõik, mis asi on, millesse usutakse kui mitte ise endasse, et siis mul tekib nagu küsimus, et aga sinu vastutus selle juures, et noh, jumal tehku seda ja tehku teist, on ju, aga sina
või olgu siis kellelgi saatan see, kes nagu tehku tema seda või teist, ja taga sinna ise. Endasse peaks uskuma, ma olen suuteline, ma olen võimeline. Kas nii-öelda musta nõida rist kohutab või ei kohuta? Absoluutselt mitte. Mitte, eks ole. Et see on jälle üks naljakas müüt üldse, mis puudutab nagu kirikut ja kõike nii-öelda religiooni ja nii-öelda seda kõike head. Siis on maalitud pilt mingitest deemonitest, kes on väga hirmsad peaksid olema, eks ole, tegelikult, mis tegelikult ei pea paika, kui aus olla. Vähemalt nii palju, kui mina oma researchi teinud olen. Et, aga kui sina näiteks kokkuleppeid teed või üldse keegi, kes musta maagiat praktiseerib, eks ole, seda teed käib, kelle poole ta näiteks pöördub? Kas seal on ka nagu, kristlastel on üks jumal, kelle poole me pöörduvad? Just. Aga teistpidi, nii-öelda neid teemoneid on ju kümneid ja kümneid, kellega sa saad kokkuleppeid teha. Võtta, see on nagu, siin kohal me räägime ikkagi täitsa nagu sellisest väga, väga mustast maagiast, kui isegi võib-olla seda praktiseerivad rohkem satanistid. Et see on väga tume koht ja seda mina, no, ma olen nendest nagu teadlik, aga kindlasti ei praktiseeri. Et seal on see uks, kui sa sealt lahti teed, kui me räägime juba teemonitest või teemoniaalsetest vormidest, siis seal tiile teha on päris raske, kui üldse. Et ma ei usu väga nendesse tiilidesse seal, et nende tiilde puhul on need oferdused, need võid üle kätte minna. Ja seda, et sealt poolt nagu tuua päris selliseid olendeid siia, kes võiksid aidata nagu mingisugusele heale eesmärgil, selles osas ma nagu kahtlen, et teha lahkunutega tiile on väga lihtne. Väga lihtne, sest nad ei taha üldjoontes väga midagi nagu utoopilist vastu saada. Et need on väga sellised lihtsid ja maised asjad üldjoontes. Et aga ma mingi hetk hakkasin uurima sellist satanismi ja väga, väga musta maagiat, siis, mida praktiseeritakse siis nende poolt. Et siis see oli, see natuke kohutas ja mind kohutas natukene see, et see on väga kättesaadav. Onneks ole. See on väga kättesaadav ja kui see saatub nagu, noh, teadagi, kes tegelikult tahavad sellised asju praktiseerida, on meil noored. Jah. Sest see on põnev. Et aga seal on nagu see asi, et kui seda minna torkima, siis ei pruugi enam olla siin mitte kedagi, kes saaks hiljem aidata. Vot see on üks asi ja paratamatult, kui sa scrollid TikTokis ja paned hashtag mis iganes seal endale, sa satud sinna. Ja sa satud sinna kergelt ja just noor inimene, isegi täiskasvanud inimene ei teadvusta endale, mis seal taga kõik võib olla. Ja kuna see paistab, et kõik teevad, kõik räägivad sellest, siis sa võidki oma elu tegelikult nii pekki keerata. Et ma toon lihtsa paralleeli, kui meie olime väikesed, siis tehti seda mingi, ma ei mäleta, mingi taldriku värki. Yeah. Eks ole? Mis võibolla tundub mõne jaoks ka naljakas, me tegime seda. Aga samamoodi võib keegi su külge kinni jääda. Yeah. Eks ole? Nii on. Ma tean ise sellist lugu, olen olnud sellises olukorras rääkinud sellise inimesega, kelle külge oli keegi jäänud, sest ta sattus segadusse. Eks ole? Nüüd, kui sa võtad TikTokis mingi jama ja hakkad neid rituaale tegema, esiteks, mis minu arvamus on, või sa võid kindlasti parandada mind, see, kellega sa diili hakkad tegema, on kordades võimsam, kui sina ise oled, isegi oma hingetasendil, arvaks mina. Jah, sa oled sõltub, kes suvastane seal on, või keda sa lähed, kellel sa lähed abi paluma. Jah, ehk siis on see, et sa sama võibolla sa küsid miljonäriga 5 senti, eks ole, nii-öelda. Ja kui sa ütlesid, nagu noh, lahkunutega on lihtne diile teha, sest nad on nii-öelda sama leveli peal meiega või on nii, eks ole? Jaa, ei, põhimõtteliselt, aga seal on lihtsalt see, et seal on viisid, kuidas sa teed konkreetse siis lahkunuga selle diili, on ju. Et ma ei lähe kangutama lahti mingisuguseid huvitavaid uksi, kus tuleb siis jumal teab kes või jumal teab kui palju neid välja, on ju. Vaid mul on väga konkreetne, sina siin, sinu haud on räämas, räägime natukene, saab teha diili, on ju. Et, aga ma ei lähe kalmistu väravate peale tervist, ma olen nüüd siin, on ju. Ja vaadake, mul on nüüd soove. Tore, siis ma tõenäoliselt lähen terve karjaga koju tagasi ja siis alles probleemid algavad. Et nii seda asja ei tehta. Et aga tõepoolest lastega on mul olnud, ma olen mingi periood, ma töötasin hästi palju üldse lastega, kus see oli päris õudne, kui sa näed seda, et siin ei olegi enam midagi tegelikult teha. Et kes iganes, kui palju, sa ei saa enam isegi aru, kui palju sealt on välja lastud või kuhu maani need asjad on läinud, on ju, et eriti kui on toimunud mingisugused ülevõtmised ja nii edasi, et siis tekib ka see asi lihtsalt, et ma ei taha puutuda sellepärast, et see, mis seal vastas on,
ma ei saa enam päris täpselt isegi aru, mis või kes see on, kuidas see täpselt juhtus on ja siis ei julgeta rääkida ja järgmine hetk võib see olla opsti sinu enda sees ja siis hakkab see pull kõik pihta. Et ma olen ühe korra selle kogemuse kätte saanud, ma rohkem taha. Et see on päris hirmu äratav. Vaat, me räägime sellistest asjadest, mis tavaline inimene võibolla mõtleb, oota, mis see nüüd tähendas, et ülevõtmine või mis iganes. Et täpsusta natuke seda ka lihtsalt. Seestumine tegelikult ikkagi, kus ja. Siis mingisugune olend pääseb sinu sisse ja seda kõige lihtsam periood selleks või aeg on selleks siis kui öösel inimene magab, sest siis kaitseid ei ole pealeks ja kui on torgitud mingid asju, võibolla ei juhtugi mitte midagi, et keerutad oma taldrikud seal või käid seal surnu ja sa teed mingisuguseid kummalisi veidreid rituaale, on ju, mitte midagi ei juhtugi ja järgmine hetk siis juhtub öösel näiteks, on ju, et see on kõige parem aeg lihtsalt, kuidas inimesele ligi pääseda ja siis need asjad juhtuvad ja tuleb keegi sulle sisse ja hakkab sinu mõtteid siis mõjutama. Ja tihti peale võib seda segi ajada sellega, et inimene on no siis psühiliselt haigeks jäänud, eks, et uluks läinud, kuigi tegelikult ei pruugi, on ju. Et see on see maailm olemas. See, kas keegi seda usub või usus, on iga enda asi, eks. Et no, mina ei ole ka usukuulutaja selles mõttes, et kõik peavad uskuma, aga lihtsalt ma olen asju näinud, mida ma ei suuda enam sõnadesse panna. Et kus sa näedki siuksid asju, mõtle, et aga vist ongi nagu kõik. Ja lõppude lõpuks võibki olla kõik ja siis ei olegi midagi muud kui, et ta istubki seal pehmes toas ja ta jääbki sinna. Sest mina ise arvaks, et kui tuleb nüüd selline, kuidas iganes sa seda nimetad, päeva lõpuks kõik on energia, eks ole, või madala sagedusega midagi su külge, hakkab seal elama, ega tema eesmärk ei ole, et sa ennast üles pooksid ka, ta tahab lõpuni su sees venitada või mis see tarbida su tühjaks. Tarbida su tühjaks, eks ole, just. Võtta sealt nii palju kui võimalik ja siis tema jaoks on see lihtne. Ma ei tea, sina pood võibolla ennast üles on ju ja tema juba järgmise sisse. Ja niimoodi see liikumine toimub on ja siis tarbitakse niiviisi. Noh, see on muidugi väga äärmuslik näide ja sellist asja nagu näeb pigem väga-väga harva. Et eriti siin Eestis näeb sellist asja väga-väga harva, et see on rohkem selline võibolla... USAs on selliseid juhtumeid pigem rohkem, on ju, et kui me võtame Warrenit, siis nemad on nagu põhilised, kes sellise asjaga üle maailma siis tuntuks said, et nad tegelesid sellega ja nende juhtumites on päris palju selliseid huvitavaid seikasid. Sa päris palju, vähemalt vanasti sa tegelesid sellise asjaga ka, et sa käisidki inimeste kodudes, aitad kodusid puhastada, eks ole, ja palju üldse Eesti kodudes on neid õnnetukesi, kes on nagu lahkunud, aga ei ole saanud ära minna mingile põhjusel? Palju. Päris palju, sest et meie ajalugu on lihtsalt selline, et kui toimusid küüditamised ja üleüldse selline raske periood oli Eestis, siis vanadesse majadesse on ikkagi päris palju jäänud kinni ja tihti peale jääb kinni ka täpselt nagu me enne rääksime see energia, et seal ei peagi tegelikult lahkunud olema, aga kogu see energeetika on niivõrd kehv ja see jääb seintesse, lagedesse, põrandatesse, esemetesse on ju. Ja siis ongi kogu olemine muutub selliseks rusuvaks, raskeks, asjad ei toimi hästi, on ju. Et seda ma käin ja teen siia maani. Ja on ka muidugi selliseid hooneid, kus tõepoolest nagu paneb ka mind siia maani võpatama. Ongi niimoodi. On niimoodi. Sest see on huvitav, et sa väga hästi kirjeldad vaat seda. Väga tihti muidu mõtleks, oi, seal mingi kummitus jookseb ringi. Aga mõnikord ongi, sa lähed mingisse maja sisse, sa tunned, kohe see on ebameeldiv lihtsalt. Või lähed vanasse tallu ja alati tekib uni näiteks. Mul oli sellist asja ühes kohas. Alati, kui ma külla läksin, kohe nokkis magan, eks ole. Või need vanad hullu aiglad, mis me näeme, tead, jalutad seal ja mis siin toimub, eks ole. Siis lihtsalt see energia on talletunud nendesse paikadesse, see hirm ja see kõik. Et see on väga, väga rets, et... Kas või, kui me võtame näiteks, ma ei tea, ostad mingisuguse... antiik peegli kellegi käest on ju, et kui see on näinud vägivalda, kas või kodu vägivalda, siis ütlen, peeglit tuleb alati muidugi ära puhastada, on ju, aga samuti kui sa kolid kuhugi, kus on olnud kodu vägivalda väga palju, siis see rusubki ja väga jõhkralt rusub. Kui tihti sellised asjad võivad edasi kanduda, oletame, siin elas pere, kus oli see vägivaldne mees näiteks, eks ole, ja nad suurid ära, aeg läks edasi ja nüüd sa kolid oma perega sinna elama. Kas võib juhtuda, et see sama vibe, mis siis oli seal, see kandub teie perele edasi ka? Jah, võib. Et need mustrid nii-öelda? Jah, need võivad täiesti hakata nagu korduma, et vägivalla puhul, no, see pigem
on selline asi, et kui palju on inimesel enda üle kontrolli, eks? Et kui seda on piisavalt palju, siis see ikkagi sinnamaani ei lähe. Küll aga nad saavad juba varakult aru, et asi on jumala vale. Et tülid tekivad mitte millestki ja lähevad kuidagi utoopiliseks ja selliseks veidraks ja ei saagi lõpuks nagu aru, miks need sellised on, et ei ole kumbki inimene ju tegelikult selline, ei ole enne sellist probleeme olnud. See tegelikult on märk, et kui on, siis tasub vaadata, et kelle käest sa ikkagi ossid tegelikult selle hoone ja mis seal tegelikult toimunud on. Ju. Et aga kui on olnud seal näiteks väga tugeva energiaga inimene, kes on teistele liiga teinud, ma ei tea, kellegi ära tapnud või on tema selle lõpuks ära tapetud et, ja ta on sinna kinni jäänud, no vaad, siis läheb asi põnevaks, et siis ta tõepoolest ta võib hakata mõjutama. Et ma tean, näiteks on üks loss on meil siin Tallinna lähedal, kus me mäleta, kuidas naisterahvas seal ära suri, aga ta ässitab inimesi treppist alla ennast surnuks hüppama. Ongi nii. Ja see on päris huvitav, et erinevad külastajad ja kõik räägivad sama asja. Mm. Et näevad samasugust siis nii-öelda isikut on ja ikka jälle näitab, et tule ja hüppa alla. Tahab nagu üks, kas selle lükata või siis näitab, et hüppa alla. Et see on päris huvitav, kuidas sellistes kohtades võib näha, ja, et samasugust asjad nad hakkad äsitama. Sest see ongi huvitav, et hästi palju filmides on selline žüsee tavaliselt, et tuleb kummitama, asjad kukuvad ja mis iganes, eks ole. Aga tegelikkuses väga tihti on see, et sul hakatakse hoopis mingid mõtteid siis pähe panema, eks ole. Ka see on variant. Sest tead, ma, kui sa rääksid nüüd seda treppi lugu, ma mäletan, ma käisin ükskord ühes mõisas, see oli äkki poolteist aastat tagasi, kui kõik siin jõhralt avanesid, käisin ka ühes mõisas, eks ole, ja läksin jalutama seal ja äkki tundsin, et keegi jooksis must mööda. Ja siis ma jäin mõttesse, mul tuli mingi luuletus või mingi asi pähe oma mõttesse või mingi kiri ja lugu. Ja ma sain aru, et see, kes must mööda jooksis, oli homo. Tolle ajal see ei sobinud. Ja ta jooksis ära ja ta jooksis metsa ennast üles pooma. Ma jalutasin lampi kuskile metsa ja mõtlesin, aah, Jeesus, siia sa nüüd poosid küles. Ja see oli nii huvitav lugumu jaoks, et ma mõtlesin, kas ma nüüd kujutan seda endale ette Just. Või miks see tuli. Ja ma läksin koju, ma googeldasin, hakkasin uurima seda ajalugu seal. Ja tuli välja, et seal oligi väga, väga vägivaldne peremees on laiba merjalisel taga nagunii. Aga lihtsalt oli väga huvitav kogemus mu jaoks, ja. Et puh, jooksis ma reaalselt tundsin, et okei, pani mööda, eks ole. See on alati väga, väga spetsiifiline tunne, mida sa tunned lihtsalt, sest et ta on nii võõras, kuidagi selline tihti peale ka külm ja ta käib nii sekundiks, siis sa saad aru, et issand, keegi läks mööda. Ja, mul üks kallis inimene ütleb vaati, kui tal külm hakkab, et surm nuusutas. Surm nuusutas? Surm nuusutas. Ma ei mäleta, kes tal seda ütles, aga see on hea nali meil alati. Aga me oleme praegu rääkinud nii palju koledatest asjadest siin pool tundi. Nii põnev. Nii põnev, jah. Et, aga palju näiteks sinu juurde tullakse nüüd selliste soovidega, et ma ei tea, ma tahan rikkaks saada. Sest eestlane on kannataja nagu mõleme, eks ole, kõik tahaks, et oleks rohkem meil. Ja ikka pöördutakse endast targemate poole, posijate poole, nõidade poole, et käiakse su juures sellise küsimusega. Ja mitte küll otseselt, et kuidas nüüd rikkaks saada, aga kuidas ja mida teha, et oma võib-olla mingit äritegevust siin toetada rohkem. Ja just kusjuures ärimehed on need, kes väga palju kasutavad siis sensitiivide abi. Et väga huvitav on teada isegi, et tegelikult on, meil on Eestis ka ettevõtteid, kellel on konkreetselt palgal sensitiivid. Mm. Et see on päris lahe, et kasutatakse küll, et kuidas lihtsalt toetada oma rahalisi ettevõtmisi on ju ja milliseid otsuseid teha, kas ma teen nii või ma teen naa, kui ma teen nii, mis siis saab, kui ma teen naa, mis siis saab on ju. Et see, kui keegi tahab lihtsalt rikkaks saada, siis nagu alusta sellest, et sa aru, mis elus kõigepealt teha tahad, kas selle ametiga on võimalik nagu rikkaks saada ja mis peab tegema, et see amet selgeks endale saada nii hästi, et siis tõepoolest see sulle tulu toob. Mm-hmm. Et nõia vitsaga siin kedagi nagu miljonäriks niisama ei tee. Iga vist. Ma arvan, et sellest asja pole kunagi juhtunud. Vaata, teine asja on tihti see, et oi, kui sa oled selline selgeltnägija ja nõidemis iganes, et miks sa ise siis seda loteriipiletit ei tõmba Just. Endale, mis võidab, eks ole. Kes ütleb, et ma ei tõmba neid. ja. Ega siis ei kukku ju kellama sellest ja. Igal pool. On ju. Aga tegelikult sellega on hästi lihtne asi. Mille jaoks sul seda raha vaja on? Mm-hmm. Et niisama egoistlikult tahan võt sukasäärde panna või siis lihtsalt tahan võt miljonääriks saada, et tahan miljonäär olla ja siis on tore asju osta. Universumit ei huvita siuk asi. Mm-hmm. Mille jaoks? Mis sa tahad selle rahaga teha? Et sama nagu see, et mina tahtsin seda saadet võita. Ma teadsin, algusest peale, et kui ma selle saate võidan, siis asi ei ole selles, et ma võidan selle raha.
Kui ma, see on nagu boonus ja väga tore, kui see tuleb, on ju, aga ma ei taha seda kõike endale. Ma tahan sellega teha midagi, et keegi teine saaks sellest samamoodi. Ja niiviisi on ka inimestele, ma soovitan, kui sa tahad minna lotot ostma, mina osta lotot, tee igasuguseid vahvaid raharituaale, rahapesu või teganes seal enne, on ju, et rahapesu on laasi, ma pärast räägin sulle sellest. Et, aga sul peab olema peas mingisugune visioon, mille jaoks sul seda raha vaja on, kui palju sul seda vaja on. Sest et muidu, noh, sa tahad võita, 2 eurot on ka võit. Ühesõnaga, mina alati selle nii-öelda, mis sa päriselt tahad ja siis reverse engineeri see Just. Nii-öelda, eks ole, et enamus inimesi tõesti nad ei tea, miks on teid asju tahavad üldse. Ei teagi. Tegelikult, eks ole. Mõni tahab armastust ka nõja juurest, et last armastab mind ilma, et ta teaks, miks ta seda üldse tegelikult tahab. Väga tihti on see võibolla mingi egoistlik põhjus. Ja, üldse, eriti need on mulle meeldivad need inimesed, kes kirjutavad mulle, et mu mees on ilge värdjas, joob ja peksab ja kujutad ette, ta läks nüüd minema. Et aga kuidas ma nüüd tagasi saan? Sa just ütlesid mulle, et su mees on värdjas. Kõik ladusid ette, nagu kui halb ta on, sa said tast just lahti. Ja. Miks sa teda nüüd tagasi tahad? Et nagu kas vähe said peksa või vähe said poest viina tuua või mida sa tagasi tahad? Palju sa teed tööd selliste näiteks naiste või meestega, mitte nüüd seda selgelt nägija tööd, aga reaalselt nii-öelda abi teise nurgalt, eks ole? Päris palju. Tegelikult päris palju, et see mingisugune osa inimesi, kes tahavad suhet lihtsalt suhte pärast, see on nagu mingisugune üks kontingent. Siis on need inimesed, kes tahavad tagasi kedagi, kes on nende juurest ära läinud või kelle nad on ise maha jätnud, on ju. Tahavad oma võibolla mingite rituaalidega kõik siin tagasi ja nii edasi, et see on päris õudne ausalt öeldes. Ja mina ütlen alati nagu, et noh, soojendatud supil on ikkagi hapumaik juures. Mis sa tahad tagasi midagi, mis sai läbi? Ta sai põhjusega läbi. Ja igasuguste rituaalidega see tagasi toomine, ois on see nõudus. Aga see ongi huvitav, et mul väga meeldis üks su blogipostitus, mis sa tegid, et see on mõnes mõttes nagu selline vägistamisrituaalid, eks ole, et need armurituaalid last hakkab mind armastama. Mm-hmm. Ma isiklikult usun, et need isenesest võivad toimida, eks ole, mingi ajani, aga kuna sa nagu ütled, et see on nagu vägistamisrituaal, siis sellel ei saa olla mingi head maiku juures ja sa maksad pärast sellest ikka haiget hinda. Ju. Ja inimesed, kes sellise asja tellivad, üldjoontes on aja küsimus, millal nad ära surevad. Ja siis, kui see tellija ära sureb, siis kaotab see rituaal ka oma töö tegelikult ja siis hakkab inimesele meenuma. Sest inimene, kes on nii öelda selle armuluitsu ajal, nad ei mäleta. Nad ei saa aru, miks nad on neid asju teinud. See kõik tunnub nende jaoks vastik, aga ometiga ma olen seda teinud, see tundub nagu mõistmatu. Miks ma olen oma ärid põhja lasnud, et olla kellega ma ei taha koos olla? Mm. Noh, kõik sellised asjad. Et see on võt, miski, mille kohta ma saan öelda, et jah, see on reaalne. Et ongi ja olen näinud ja armurituaal on erinevaid. Nad on üldjoontes kõik väga rõvedad ja nad toimivad ja nad ongi vägistamisrituaalid. Ja see on see koht, kus ma nagu naistele panengi südamele, et kui sind mees vägistab ja korduvalt ja korduvalt ja korduvalt aastaid tekib armastus või? Mm. Et küll on kallis nagu. Mm. Ei teki ju, eks? Et, aga nad ei mõtle selle peale. Ei, aga ma tahan teda tagasi. Kuidas ma siis saan? Mm. Kuidas ma teistmoodi saan? No, mis ma siis teen? Üks kord üks naisterahvas tegelikult palus mulle, et ma läheks ja tookski ta mehe nagu tagasi. Mis lähen, võtan käest kinni, panen taksosse ja toon tagasi. Ja see sobiks ka, palju see maksab. Kas sa peast soe? Ei, see ei käi nii. Ta ei armasta sind, armasta vaba. Aga see ongi nii huvitav, Merili, vaata sellest, et sa oled mõnes mõttes nagu palgamõrvar. Sina oled see, kes vajutab päästikule, aga tellija on keegi teine, eks ole. Et kas sinul tegelikult nagu mingit vastutus selles suhtes ei lasu? Tegelikult see ei käigi niimoodi, et selles mõttes, et päästikule mina ei vajuta. Mina saan õpetada ja näidata, kus päästik on. Mm-hmm. Päästikule vajutab inimene ise kõikide rituaalidega. Ma ei tea mitte kunagi, mitte kellegile ühtegi rituaali. Ma ei võta mitte kunagi, mitte kellegilt, mitte ühtegi needustega sõnamist maha. Aga ma õpetan inimesele, kuidas seda teha, et ta saaks siis ise selle maha võtta või kui ta soovib mingit rituaali teha. Eks? Et selliseid asju sa õpetadki sellepärast, et kui ma neid ise hakkan näppima, siis see tõenäosus, et ma saan selle enda peale, on väga suur. Ja siis on okay. See minu probleem. Ühesõnaga, siis ma ise hakkasin just mõtlema, et rituaalide puhul
et kas seal kuidagi see vaba tahe on ka mängus, et ma pean ise ikkagi seda tahtma vaata, ma ei saa lasta kellegi enda eest seda ära teha, just. Ma pean tegema või see on lihtsalt, igaüks ka endale ise. Iga üks peab ise. Kui sa tahad raha rituaali teha, siis ikka teed seda ise, sina ja, tahad raha. Ja, ma teen sulle, aga sa teed just endale. Aga see ongi see nagu kirikus, et ma olen haige, palvetage mu eest. Just. Eks ole? See on ju tavaline. Jälle kõik teised tehke midagi. Ja, just. Ma istun siin niisama ootan. ja, kuidas sul üldse on, et see on su, noh, ühtepidi, see ongi su leib ka, eks ole? See töö, mis sa teed. Ja väga palju ma olen näinud, kuidas kritiseeritakse inimesi, mitte otseselt nõidasid nüüd. Mm-hmm. Aga just igas neid mambo-jambo vendasid, kes teevad New Age ja spirituaalsus ja kõik muu pask sinna juurde. Inimesed ongi sellest äri endale teinud. Mina... Sinu puhul näiteks ma saan aru, miks sa küsidki sellest raha. Ma ei tea, kui palju sa küsid, tõenäoliselt päris korralikult. Sest mulle tundubki, et see töö, mis sa teed, sa ohverdad endast päris palju ja seal on nagu reaalsed tulemused taga. Kas kuigi sa ütlesid, et sa teed seda, see on su kutsumine, sa oled selle lepingu teinud, et sa inimesi aitad. Aga näiteks kui sa määrad neid hindasid või asju, kas sa ikkagi tahad elada head elu, Või raha isenest ja oma sõjaks tähtsust? Ma ütlen selle kohta niimisi, et minu teenus, mida mina pakun, on luksuskaup. Mm-hmm. Sul ei ole vaja seda, et elada. Väga harv juhus, kui kellegil on vaja minu teenust, et konkreetselt elada. Et see on luksus, see, et sa saad tulla ja vaadata ajas etteks või saad minevikust mingid asju teada, mis sind huvitab on ju. Et aga oma igapäeva elu, ma arvan, et sa saad ilma minuta väga hästi elada. Kui sa soovid neid asju teha, siis loomulikult sellel ongi hind ja minu aeg, töö ja energiapanus ju maksabki. Et see, et ma kujutan ette, ma mõtlen lihtsalt nagu kui palju mul inimesi käib aastas, et kui ma hommikust õhtuni muudku aitan kõiki tasuta, aga mille eest siis mina elan? Ja samamoodi tõepoolest nagu sensitiive kritiseeritakse väga, et kui sul on Anne, siis sa pead aitama ja pead seda tasuta tegema. Kus see kirjas on? Et aga kui lauljatel on Anne laulda, nad peavad tasuta käima andma konserteid või näitlejad teatris tasuta tegema tööd. Et kus see nagu tuleb? Ja siis on veel need inimesed, kes peale vastuvõttu julgevad küsida, et kas odavamalt isaks või? Küsivad reaalselt. Sellised inimesi on, kes küsivad reaalselt, et tahaks vähem. Mul on üks inimene tulnud ja öelnud, et tal ei ole nii palju. See on aga kuidas ei ole, et ma ju andsin sulle kõik teada, kui palju see maksab, aga mul ei ole nii palju, et ma ikkagi tulin, et ma tahtsin lihtsalt saada. Ja see on aga väga huvitav, et kui sa oma töö ära teed ja ülemus ütleb sulle, et kuule, et aga seekord saad nagu poole vähem palka, et noh, lihtsalt. Kas tekib tunne neid inimesi, tahaks siis nagu karistada või sa ütled, et universum ise hoolitseb su eest? Tead, üldjoontes universum hoolitseb nende eest nagu väga kiiresti ja õnneks on see, et minu juurde enam, kus juures ei satu selliseid inimesi, et ma arvan, ma olen väga konkreetse ütlemisega ka, et ma ei viitsi sellist asjadega tegeleda, et kui ma juba näen inimese kirjapildist, kus hakkab pihta see, et kui odavamalt ei saaks või nagu, kui vähe palju ei küsi, vää. Okei. Ma ei viitsi sellele isegi vastata, et mul on nagu terve listeis inimesi, kes kirjutavad viisaka kirja, soovivad päriselt tulla ja saada abi ja võtavad seda asja nagu tõsiselt, et ei broneeri aegu ja siis ei ilmu kohale sellest asja nagu, noh, on inimesi, kes nagu tahavad seda saada seega. Mm. Ma kunagi lugesin sellist raamatut nagu Maikile sõnumid ja seal oli üks väga lahe ütlus. Puuleht ei pea uskuma fotosünteesi selleks, et roheliseks minna. Just. Üli hea ütlus on see. Väga hea. Väga hästi peab paika elukoht üldse. Kui palju jõuab sinu juurde ikkagi inimesi, kes on kõige selle juures ikkagi skeptilist, nad ostavad su teenuse, saavad oma vastuse, aga nad ei jää rahule näiteks sellega. Juhtub sellist asja? Ikka on juhtunud selliseid asju. Üldjoontes need, kes on skeptikud, nendega on päris lahe, nad tulevad testima. Ma saan kohe aru, et ta testib mind. Ja kui sa räägid talle ära mingid asjad, mida ainult tema teab, siis see suhtumine muutub automaatselt. Sa näed ära koha, kuidas inimene istub, kuidas ta sisse tuleb, kõik see on nagu, see on nii selgelt ilusti näha. Mingi periood, kui ma saate võitsin, siis mul käisid mingisugused inimesed, kes tulid testima, et tema tahavad nüüd teha siin mustakast ülesandeid mulle ja need asja. Ja siis ma ütlesin, et jah, palun, et arvesta, et siis me tegelemagi selle aja, mis sul on ette nähtud selle toredu ülesandega siin on ju, sa maksad selle eest, aga kuna sa nagu tuled mind tegelikult üsnagi nagu lollitama siia, siis sinu probleemidega ma tegeleda ei viitsi. Ja nii lihtne see tegelikult ongi. Et siis tegeleme sellega ja sa tahad seda oma isikliku tuleproovi, palun, teeme selle siin on ju. Et aga sellised inimesi õnneks on hästi vähe, sest et ma ütlen ausalt, ma tõesti ei viitsi sellega tegeleda, kui mul on järgmine inimene, kes on tulemas murega, et ma ei tea, et teda lapsepäevast keegi vägistas ja ta tahab teada, et miks ja kuidas on ju, siis noh,
kas mind nagu huvitab sinu musta kasti ülesanne või ma tegelen inimesega, kellel on selline mure, on ju. Su ema kunagi ütles, kui oli just see, nüüd see aastavahetuse kaartide panek, et ta ainult rääkis nii-öelda häid asju, eks ole. Et kui palju sina oma töös sa ikkagi saad olla aus ja võib-olla mõnikord see vastus on väga robustne, aga kas sa ikkagi ütled inimesele nii, nagu sa ja. Näed alati? Eks ole? Seda, neid hetki on olnud mul selliseid, kus mul on täitsa nagu inimlikus mõttes. Ma olen nii-öelda treenitud, Ja ma olen õppinud ju ka psühhoteraapiat, ma olen suuteline inimesega tegelema nii, et mul ei teki mitte ühtegi emotsiooni, ükskõik, mis teema see on. Aga inimlikus mõttes, kui ma oma tööpäeva lõpetan, siis üldjoontes ma ei jää kunagi mõtlema oma tööpäevale või mind ei jää kummitama üks käsi, et ma olen lihtsalt suhteliselt kõike juba näinud. Aga on olnud lugusid, kus ma lähen koju ja mul tõesti nagu inimlikus mõttes nagu süda jääb valutama ja ma kirjutan inimesele, et kuule. Kas sa nagu tuled toima selle infoga, kui sa tunned, et on raske, siin on sellised kontaktid, kes saad sind veel nagu toetada ja aidata, on ju, psühholoogid, terapeudid, mis iganes on ju, et kui inimene tuleb vastuvõtule, ta peab ka valmis olema selleks, et tema küsimuste vastused saavad olema sellised nagu need on, et ma ei ilusta neid, ma ütlen välja nii nagu need on ju, ja tulebki teine kord välja, väga raskeid asju tuleb välja, on ju, et täpselt nagu ma ütlekski sellised lapspilastused on nagu kõige raskemad. Kõige raskemad, kus täiskasvanud inimene võib-olla tuleb toime, aga mul on toodud silme, et 3-aastane ja küsitud, et sest et kahtlus on ja juba on, politsid asjad on juba ka seotud asjadega ja tullakse ka siit poolt abi otsima, et võt see on rits, võt see on väga rits, et sa siukest asja pead nagu ütlema ja mis ma siis teen, ma ei saa ju valetada, eks, et ta tuli itama, siis raha ma pean ütlema nii nagu see asi on, nii nagu ma seda näen, eks. Et aga jah, ütlen jah ausalt välja, ütlen välja ka selle, kui su mees petab või on nõve, siis võt nii ongi. Aga see on üli lahe tegelikult. Ja teeb veel. aga kui paljud inimesed tulevadki sellise soovigus juurde, et kuule räägi mulle kõik alvad asjad, mis juhtuma hakkavad. Tullakse nii ka? Päris otseselt ei tulda sellise sooviga. Ei tulda, aga eks tullaks ikka siis, kui kahtlususs on sisse tekkinud ja ega ta ei teki nii sama. Et ega see kõhutunne ei valeta tegelikult? Ei valeta tegelikult, et inimese sisetunne, igas inimeses ongi maagia sees olemas, see ongi see sisetunne, eks? Et see hakkab märku anma, et kuule, kop, asjad on valesti. Vaat, see ongi nii lahe tegelikult, et väga paljudele see kõhutunne on nii-öelda maha keeratud, eks ole? Mina olen täitsa tähele pand, et oleneb, mida ma söön, mida ma tarbin. Kui ma näiteks tarbisin alkoholi rohkem, siis mu see kõhutunne läks nõrgemaks. Just. Kui ma joon vähem või üldse ei joo, siis antennid lähevad kikki jälle väga kergelt, eks ole? Aga huvitav, et inimene tunneb midagi ja ikkagi ta läheb seda kinnitust küsima kellegi teise käest. Et miks see üldse nii on? Oled sa selle peale mõtlenud? Sellepärast, et nad tahavad saada mingisugust kinnitust täiesti erapooletult inimeselt, kes ei tea nagu sinu lugu, kui sellist on ju. Et ma ei ela ju nende inimestega koos, ma ei näe, mis nende vahel tegelikult seal koduseinte vahel igapäevaselt toimub on ju. Ja ta tuleb oma küsimusega ja siis ma laon tal ette kõik need sündmused, mis on seal juba toimunud on ju, mis seal veel on tulemas ja edasi. Ja sealt pealt me juba näeme ära nagu, kas selle asjal on tuleviku või ei ole tuleviku ja siis inimene ütleb, et jah, ma enda ka siuke tunne tead, et ei, see asi vist kordub ikka uuesti ja see ei ole päris õige mu jaoks. Et ta lihtsalt tahab, et täiesti võõras inimene lihtsalt ütleks talle midagi nagu, kes ei tea sest mitte midagi. Et selles mõttes. Kui tihti, kui sa kaarte paned, eks ole, oletame nüüd näed tulevikus mingid asjad ette, see ei ole ju kivisse rajutud, sest see, ma ise mõtleks, et oletame kui, see oleks päris sit variant, oletame, kui kaart ütleks, et sügiseks ma olen surnud. Ma mõtleks enda elus, okei, mis on need asjad, mis ma täna teen, mis võivad mu surma põhjustada. Oletame, kui ma oleks ilge joodik, tõenäoliselt jätaks joomise, äkki see on see põhjus, eks ole. Mingid asjad on meil elus hästi kivisse rajutud ja siis on need asjad, mida me saame muuta. Et mina olen surma korra ära petnud. Seda saab teha ja aitasin ühel kliendil ka aega juurde võita. Et selle surmaga natuke paha öelda, aga just kui natuke saab mängida, eks? Et aja mõttes. Aga mingid asjad on tõesti nagu nii kivisse rajutud, et ükskõik, mis pidi teed, see asi juhtub lihtsalt, on ju. Aga neid ei ole väga palju. Et üldjoontes on inimesel ikkagi see, et nagu väga palju valikuid saab ta ise teha ja saab ka ära hoida mingid asju, on ju, et
et seda on päris palju pigem. Sest ma ei tea, kuidas sa sellesse suhtud, aga mina võtan ikkagi elu tegelikult kui nagu mängu. Et me kõik tulime siia näitlema, kes oma vahel kokku puutuvad, Juunad on seda varem ka teinud, eks ole, ja mõeldud kohtuma, mis iganes põhjustel, aga sellepärast mina nagu elusse nagu väga tõsiselt ei suhtu ja surma näiteks ei karda. Kas üldiselt on põhjust inimesel surma karta või ei ole? Ma arvan, et see on selline hirm, mis peab igas inimeses sees olema, see surma hirm, sest et see hoiab mingisuguste lolluste eest ära. Kujutad ette, kui inimesed täielikult surma hirm ära võtta, no siis nagu kõik sõidavad siin liikluse vahel 150-ga ja teevad mingisuguseid hulluseid. Et see teadlikkus, ma arvan, et see tuleb ka vanusega inimestele rohkem juurde, et vaata, kui me nooremana oleme sellised hästi hulljulged, siis nagu vanusega see ikkagi tuleb juurde see, et sa tead, et su mingitel tegudel on tagajärg, on ju, pluss see vastutus, kui sul on lapsedeks, et sa ju vastutad ka kellegi teise eest, seega sinu kohalolu siin on oluline, see võibolla ei lähe igat lollust tegema, on ju, mis on siuke, no, kuidas nüüd läheb loterijaks, et see surma mingil kujul ta peaks nagu olema, et ja see on inimestele üldjoontes selline põhihirm siis tegelikult ja mitte just kohe selle suremise ees otseselt, vaid üksi suremise ees. Üksi ei taha ju keegi olla. Just, et sa ju ei taha oma viimast hetke siin veeta täiesti üksi, et lihtsalt see tunne, mis sul siis olla võib ükskõik, kuidas sa siis sured, et aga et see on nagu kuidagi üksinda. Aga vaat, see on nii huvitav, et samas hästi palju räägitakse Ja seda kinnitab ka see, et kui sina saad töötada lahkunutega, kõik, kes on siit lahkunud, kuskil nad ju ikkagi on ja ootavad meid, meie kallid inimesed. Mm-hmm. Seega, kui sa sured, siis järgmine hetk sa oled ju kuskil, kus on inimesed ees juba. Põhimõtteliselt küll, jah. Et tihti peale tullakse vastu kuskile poolele teele ja seda on nagu alati siuke tore näha. Ja siis on muidugi, see sõltub ka sellest, kuidas sa sured, eks, et kas sa üldse lähed tagasi veel. See koju minek ei pruugi üldse nii pea tulla ja kõigil ei tulegi. Mm-hmm. Et inimesed näiteks, kes sooritavad enestapu, on need, kes ei lähe üldjoontes koju tagasi. Eks, et väga, väga vähe on neid juhtumid, kellel ongi tegelikult määratud siit ära minna enestapuga selles suhtes suitsiidiga, et nad saavad niivõrd kiiresti oma mingisugused elukogemust kätte või nende jaoks ongi see kuidagi kogemus, võt seda näeb nagu pigem harva, väga harva, et üldjoontes ikkagi kui me sekkume, siis me saame karistatud. Mm-hmm. Ja see on läbi kukkumine. Kas kõige suurem pat on ikkagi siis inimese elu võtta? Jah. See on üks asi, millega ma kunagi väga oli nagu kimpus, kui ma ka enda üritasin enda jaoks lahti mõtestada, mis üldse on pat, eks ole, tegelikult siin elus. Ja see oli ka üks koht, kuhu ma jõudsin. See just, et sa võtad ära teise hinge kogemuse, mis tal siin maa peal on mõeldud olema. See on väga, väga harv, kui sa näed seda, et inimese saatuses oligi see kirjutatud, et või ta tahtiski saada selle kogemuse, et mind maa tapetakse. Mm. No, tere talv. Et nagu ja vaja, siis palun väga, aga üldjoontes sellist asja ei näe. Ei näe. Tõesti ei ole. See on ikka väga, väga, väga harv juhud. Et ei ole. Kui hästi on võimalik ette näha seda, et millal inimene sureb? Küllatki. On või? Küllatki. Näiteks oskaksid öelda, millal ma suren või? Kaart ütleb enam vähem või? Ma saan vaadata, kuidas ja kui vana sa oled enam vähem. Väga huvitav. Aga ma ei vaata sellised asju. Sa ei vaata neid või? Sest mina ütlen ausalt, et ma olen keskast saadik teadnud, et kuni 2064 väga muretult. Ma võin ükskõik, mis sitta teha, muga ei juhtu mitte midagi. Ma ei tea, kus see tuli see teadmine mulle. Aga mul tuli see teadmine. Häguselt näebki neid tegelikult, kellel on väga pikk elu. Mm-hmm. Et, no see hägustub ära lihtsalt selles mõttes, et seal ei ole seda mingisugust niivõrd võibolla tähendusrikast sündmust. Et see on normaalne elukulg. Mm-hmm. Sinu puhul ongi näha normaalset elukulgu selles mõttes, et nende inimeste puhul, kellega näeb nagu kiiresti kohe ära, siis no, need on tavaliselt, kas on mingid õnnetused või rasked haigused, et see surm tuleb liiga vara. Tuleb neile järgi, eks, et siis on nagu siuke väga lihtne ära nägemine. Aha, seda varajast on nii-öelda näed ära, eks? See on täpselt nagu vaatad käe pealt jooni, eks ole, ja ütled ära, eks ole. Ja see on ju lihtsalt tegelikult ka õpitav läbi praktika, kui sa piisavalt palju oled näinud neid käsi, eks ole. Sina oled kaarte kaua aega pand, oled kindlasti väga osavaks saanud sellega ajaga, ka see kuidagi läheb ikkagi paremaks, mida rohkem sa seda praktiseerid, see tunnetus muutub sul paremaks. Kindlasti. Kui sa täna kaardipaki käest ära paned,
kas see kaob ära või, või oletan võtad 10 aasta pärast uuesti kätte ja, ja kõik oleks samas kohas? Ma ei tea ausalt öeldes, sest ma ei ole seda teinud. Mida ma tean on see, et inimesed, minu oma vanaema näiteks, kes samamoodi luges kaarti ja meie suguvõsas toimus traagiline sündmus, peale mida mu vanaema pani kaardipaki käest ära ja rohkem puutunud. Mm. Ma täna talle mingid kaarte näitan, nii seda vaatab mind, mina ei tea, on see mingi armastuse kaart, ma ei tea, mis on. Võibolla ajab jama. Sa oled terve elu ju pannud. ja sa saad ise endal niimoodi kinni panna selle, et sa ei näegi enam rohkem ja ongi kõik. Mm. Et, et, no, aga seda, see eeldab seda, et see, see pauk, mis käib, on, on väga, väga suur. Kus juures see on üks asi, jälle on hästi paljud ütlevad, oo, kõigil meil on mingid anded. Kas ravitseja, kuulja, nägija, mis iganes, eks ole? 100% ma usun seda, kui meis kõigis on see jumalik seeme, eks ole, igavesti me siin elame, siis mina olen aru saanud sellest, et võibolla mingid väga suured traumaatilised asjad juhtunud, miks see on lukku keeratud, eks ole? Sest väiksena vaata, hästi paljud lapsed ju tajuvad ja näevad vaime nii-öelda ja nii edasi, eks ole? Just. Ja siis kuskilt maalt need tajud keeratakse kinni. Jaa, seda mõjutavad erinevad asjad tegelikult, sest et noh, ütleme niimoodi, et, et tegelikult see on ju avatus. Kui avatud ma olen sellele maailmale ja siin ümbritsevale, eks? Ja seda avatust hästi palju mõjutavad ju keskkond, esiteks inimest, kes meie ümber on, kelle keskel me üles kasvame, kuidas nad käituvad, kuidas nad on, kas nad nagu toetavad sellist asja või ütlevad kohe, et see on täielik jama, on ju, et samamoodi nagu meile kõigile on antud ju aju, on ju. Me kõik võime õppida. Noh, aga kust keskkonnast me tuleme? Et kas meid lükatakse juba seal, ma ei tea, 13-aastaselt tööd tegema või siis on see, et meid suunatakse õppima ja omandama tarkusteks, et need on ju täiesti erinevad, et millised on meie vanemad, meie õed, vennad, meie sõbradeks, et samamoodi on sellega, et kas mul tambitakse see maha või mulle lapses saati räägitakse, et see on okei ja see on normaalne, tegeleme, näeme, ja on nii, ja on kogu aeg olnud nii, ja me suhtume sellesse aupaklikkusega. Mm. Et, et see, ma arvan, seda mõjutabki. Mm. Kunagi aastakümneid tagasi räägiti, et tulid nii-öelda need indigo lapsed oli esimene voor, eks ole. Ja tegelikult, kes on näinud neid koodiaegseid lapsi, eks ole, 2020 peale, sealt on ka väga palju sellised, sa juba näed, et on mingi teistmoodi need lapsed natukene. Mm. Ongi andega rohkem, võibolla rohkem avatud ja nii edasi. Aga, aga sellest avatusest korra rääkides, mis inimene ise saab teha, et see avatus kasvaks või, või kas me peaks üldse seda tegema? Noh, mina ütlen seda, et, et ei ole mõte, et nagu kangutada ust, mis vaks kinni on, eks? Et, et jõuga ei, ei saa asju teha ja teine asi on see, et kui sa pikka aega pimedusse vaatad, siis lõpuks vaatab sealt keegi vastu ka. Et need asjad tuleb ettevaatlik olla. See, kui keegi soovib oma oma silmaringi laiendada, siis on väga okei. Et, et see on igatepidi okei, aga kui me hakkame praktiseerima ja tegelikult nagu see ei ole justkui selline normaalne olnud meie jaoks siis elukestvalt, siis on ta ohtlik lihtsalt. Et... See on huvitav vaata, sest hästi paljud inimesed mõtlevad ka, et oi, ma saavutan selle avatuse seenisüüjas või LSD, olen mingi happe trippial ja kõik on väga vahva. aga miks see ei kesta, siis mul jääb küsimus, et, ja, et aga... kui sa maha tuled, et miks see siis edasi? Mis on selles suhtes, sest on see lihtne pilet vaata korra, eks ole. Just. Ja ma saan sellest aru, sul ongi võimalus kogeda meelte välist. Jah. Täielikult ja see on legit. See kaavad ju piirid. Jaa, piirid kaavad ära, eks ole. Ja mõndadel, nagu sinul, ongi see, et sa oled juba avatum. Sul need piirid on palju kaugemale nihutatud ja. Kui tavalisel inimesel. Et just, see ongi ja see on, see on selline hästi võibolla selline provotseeriv teema kindlasti. Et ma olen sellist inimestega vestelnud ja päris palju ja ma tean, et nad ei salli mind absoluutselt, sellepärast ma seda välja ütlen, aga ükski narkootikum ei tee sust nägijat. 100%. Et just ma olen seda ka nagu noortele pannud südamele mingisugune kanepid, LSD, seened, ma ei tea, mida iganes asjad,
need ei tee mitte kellestki nägijad, sest et kui see trip lõpeb, siis sa ei näe rohkem. Seega ei, see ei teinud sust nägijad. Kokkuvõttes on need tegelikult narkootilised hallutsinatsioonid ja kõik. Ma olen väga päri sellega, sest et paratamatult meil ongi hästi palju Eestis neid igasuguseid vaimseid ja kes iganes te endast olete, kes kammivad neid aineid lihtsalt ja nüüd kujutavad midagi ette endale. Ja see on fucking reaalsus, see toimub meeletutes kogustes Eestis, eks ole. Ja väga paljud neist inimestest õpetavad meile siin mingi hingamist tegema ja oma keskusesse minema, mida iganes, mis on täielik pask. Ja siis, kui asjad hakkavad juhtuma ja jamaks läheb, siis ei oska keegi aidata. Et just oma nende igasuguste meditatsioonidega ma olen nii palju inimestele südamele pannud, et nagu palun ärge minge ärge tehke. Et kus käiakse oma mingite mööda mingid leveleid ja asju ja siis jäädakse kinni ja siis ei osata enam välja tulla. Ja siis see, kes seda läbi viib, on ju, raha oskab küsida, aga kui asjad nagu tuksi lähevad, siis ütleb, et aga nii peab ka olema ja saab kõik korda. Inimene on psühiaatri kliinikus pärast seda, sest ta ei tule sellest enam välja. Kus tahad mediteerida, palun võtta päevast 20 minutit, proovima pea tühjaks saada kõigepealt. Alusta sellest. Kas sa suudad olla nagu kasvi 10 sekundit nii, et sa ei pea mitte midagi mõtlema. Et alusta nagu sellest, sul ei ole vaja minna seigelda kuskil mööda mingit, ma ei tea, mingitest levelitest kogu aeg räägitakse, see on lihtsalt nagu... Ei, ma olen 100% nõus ja alustagegi lihtsalt asjadega. Mina alustasin mediteerimist, nii-öelda mediteerimist, 10 aastat tagasi, eks ole. Ja minul toimis see nii, et ma põin klassikalise muusika mängima või trummi põrina ja kõigelt maksin nägema kujundeid, siis mul hakkas pilt jooksma, siis ma juba kuulisin ainult oma südame lööki ja siis ma olin kadunud, eks ole. Lihtsalt. Ja see oli see, et ma sain oma pea tühjaks. Ma ei mõtelnud mitte midagi neis hetkedes. Et seda on vaja lihtsalt, et saada mingitel hetkedel oma pea nagu tühjaks. Eriti kui sa tahad nagu sellistes kriitilistes ja keerulistes olukordes tulla toime, et sa oled suuteline kõik muu välja lülitama. On ju. Et mina teen seda sama moodi, kas siis seda laadi meditatsiooniga, et ma lihtsalt pean oma pea tühjaks saama. On ju. Minu jaoks on see, et mul on kogu aeg laud ees. Mõte tuleb laua peale laualt ära, mõte tuleb laua peale laualt ära ja niimoodi lasen on ju ja teine asja see, et ma harrastan külma tussi igapäevaselt, et lihtsalt panen ennast nii ebamugavasse olukord, et ma olen suuteline ennast välja lülitama, kui on vaja ja tegelema ainult siis selle kriitilise asjaga, eks. Et aga seda asja, et käiakse ja otsitakse ja siis tahavad kõik nägijaks saada ja siis millegi pärast jõuavad nad kõik minu laua taha. Ja siis ütlevad mulle, et keegi ütles mulle, et ma pidavad nägija olema, et kuule, saad vaadata, kas ma ei olen. Ja okei. See ongi okei. Okei. Et vastus sa ise ütlesid ära just. Et ja ei ole. Ma ei tea selleks kaarte vaatama, et kui sa ei ole suuteline lugema kaarte või nägema või tajuma konkreetselt mulle sündmuseid ette, siis ei. See, et keegi sulle kunagi ütles, see ei tee sinust nägijat. Jaa. Ma olen nõus sellega, et... See kõik, see maailm on väga huvitav ja eriti vahva ongi seda kõrvalt vaadateks ole ja ongi väga põnev. Kuigi mina olen ka oma elustend igast huvitavad asju ja mõnikord mõtlen, et kurat, kas ma jään nüüd elluga või mitte. Olen kogenud surma irmu, eks ole. Kus juures üks väga lahe asi, mis mina tegin, räägin kõigile ärge TikTokisse scrollige. Üks väga lihtne asi, mida teha, ärge tehke, mina tegin. Ma panin pimedas toas küünla peegli ees põlema ja vaatsin ennast, et Jeesus alasta mu peale ausõna. No, tekis keegi selja taga või? Ma nägin, kuidas mu nägu ära sulas ja kes sealt tuli üldse. See oli väga huvitav kogemus. No, see on huvitav. See oli väga huvitav mu jaoks. Ja see kõigepealt hirmutas mind, aga siis kui ma aksepteerisin seda, siis ma vaatasin, ok, see oli väga huvitav. Ja ma olen seda korduvalt teinud, aga esimene kord ma reaalselt alguse mõtsin, ma niimoodi võpatasin või tõmbasin seal teemale. Ja siis mõtlesin, ei, ma olen turvalises kohas praegu. Kui sa tahad oma seda tumedamat poolt näha. Kui sa tahad näha oma tumedamat poolt. Võt, et see ongi täpselt see, et kui me pikalt pimedusse vaatame, on ju just kui, on ju. Ja mis kõigis on see pool tegelikult? Kõigis on see pool olemas ja see vajab ainult sellist õiget lüket, et see välja tuua, eks? Aga lihtsalt, kas seda on vaja? Ja, aga see on meis olemas. Aga on olemas tõepoolest. Aitäh sulle selle vahva üle tunni läks. Ma palusin, et sa kaardi pakki kaasa. Ma ei, kurat, ei lase sulle ära minna niisama. Et vaatame siis, kuna Mallule ka pandi kaart, et armastust ja laps ja mis iganes kõike võib juhtuda, ma seda reipalt kommenteerisin internetis. Aga vaatame, mis see näiteks siis, mis me taotluse välja paneme, mis see 2024 mulle isiklikult toob.
No näed, kui põnev. Esimese asjana tuleb sul kohe välja see, et tõepoolest müstika on see ja maagia, mis sind sel aastal väga palju kus üles paelub ja tegelikult aitab sul ka soove täita. Nii et maagiast otsid sa vastuseid sel aastal päris mitmeid kordi veel. Seda last ma näen tõesti siin. Last ma näen sul tõesti siin. See on tõsi. See on tõsi. Mis sul on rahaliselt ja tööalaselt on väga kift aasta sul tulemas niiviisi, et sulle tehakse pakkumisi rohkem, kui sa jõuad vastu võtta. Ja need on kõik väga erinevad, aga väga kiftid, et saad täitsa nagu julgelt valida. Oma tervise koha pealt pead sa sel aastal pöörama tähelepanu oma lihastele. Ehk siis tegelikult väga lihtne. Massaaž on selle nimi. Okei, okay. Mitte ei pea rohkem jõusaalis käima. Pigem lihtsalt vaata, et sa endale natukene oma seda ise enda aega leiad. Tööalaselt tuleb sul hästi kift aasta, seda ma võin sulle öelda tõesti, et sul tekib siin selle aasta jooksul suve poole mingisugune väga suur idee, mille jaoks sa tahad raha koguda. Mm. Ja siis hakkad kõvasti kohe tööd tegema niivisi, et vaatad, et sa ennast üle ei tööta, aga projektid tulevad sul põnevad, tõesti põnevad. No super. Väga lahe. Tore aasta tuleb ära. Eks siis saate varsti nime hakata mõtlema. Tervitused Mallule. Kuule, kus juures teed sellega nii haige värk, et ükskord me ka pullisime, rääkisime lihtsalt sellest, eks ole. Mm-hmm. Ja tegelikult on üks nimi olemas juba ammusest ajast. No, ja siis mõtlesin ka nagu, kui sa niimoodi nagu ütled neid asju, et sa juba tead, mingit nimi on olemas ja mis iganes on. Ja siis kuidas sa kaotsis sellest mööda veiderdada? Tõesti. Et mingid asjad on, millest sa ei saa mööda veiderdada. Sa ei veiderda nendest kuidagi mööda, jah, et varem või hiljem need lihtsalt niiviisi kuidagi ikkagi lähevad. Lähevad ja mina ütlen, et aga põnev ongi, las juhtuvad asjad, las tekivad muutused viivad meid edasi. Mm. Aitäh sulle, Meri. Aitäh sulle, nii tore oli. Väga lahe oli. See oli Lege podcast, Snooze Empire selle teie nii tõi. Mina olen Tomas Legrand, kõik head, kuuleme, näeme uuesti.